Préface, la boue et l'or, itinéraire poétique. La poésie constitue l'un des trois grands genres de la littérature française et souvent se définit comme un moyen pour y véhiculer des émotions ou mettre en avant des valeurs morales. Ainsi, la poésie est un art précieux qui dans la plupart du temps est incomprise. Les messages passés par le poète marquent les lecteurs et permettent aussi de se mettre à la place de l'auteur et d'imaginer ainsi son état moral. Pendant longtemps, la poésie n'a été que l'éloge de beaux sentiments. Les poètes romantiques faisaient de la beauté le premier critère poétique, considérant que la poésie est l'émotion par le beau, selon l'expression d'Alphonse de Lamartine, l'un de leurs plus célèbres représentants. Cette anthologie ne fera pas un éloge de beaux sentiments. En effet, ayant pour thème huis clos, cette anthologie met en avant des poèmes issus des Fleurs du Mal de Baudelaire et des œuvres de Victor Hugo, Alphonse Daudet, Corneille ainsi que Maupassant. Le thème du huis clos est non seulement une thématique intéressante à étudier, mais nous permet de ressentir, à travers les poèmes choisis, une sincérité du poète et met en avant notre contexte particulier, le confinement. Dans cette anthologie, les poètes se livrent à nous, partagent avec le lecteur leurs émotions et inscrivent sur le papier ce qu'ils ressentent. Par ailleurs, l'attitude solitaire des poètes sont essentiellement métaphysiques et nous renvoient sans cesse à la vacuité de notre existence pendant cette période. Ainsi, dans ces poèmes, le lecteur pourra s'échapper de la banalité désespérante du monde dans lequel il se sent emprisonné. Le corpus de cette anthologie contient les textes suivants. Nous retrouvons 5 textes de Baudelaire issus des Fleurs du Mal datant de 1857, qui sont Correspondance, Spleen, L'Horloge, La mort des pauvres, Un cheval d'Horace. Une nuit à Bruxelles de Victor Hugo, Le Crou d'Alphonse Daudet, La peste de Corneille et enfin Souvenir de Maupassant. Ces poèmes apportent une réflexion profonde à notre période de confinement. Et dans cette destruction qu'est le monde, on y retrouve dans ces poèmes la création. Désespoir, spleen et l'idée fatidique de la mort sont débattus dans ces poèmes et le lecteur peut s'y retrouver. Notre anthologie porte un nom paradoxal. En 3 mots, 2 termes s'opposent. 2 idées se confrontent. Mais nous verrons que ces antipodes demeurent tout de même liés. N'oubliez pas, chers auditeurs, que c'est dans la boue que nous trouvons l'or, et que c'est l'or qui a poussé des générations de mineurs dans la boue. Vous vous demanderez sûrement, mais quel est le lien avec la crise que nous traversons? Et je vous répondrai, la boue dans laquelle l'humanité patauge depuis plus d'1 mois n'est-elle pas en fait une mine d'or? Notre anthologie est là pour vous rapprocher de cet or, ou du moins, vous faire comprendre qu'il existe. Cet or ne sera cependant pas dévoilé. Ce sera à vous de le chercher, de le découvrir. Ce sera à vous de faire votre propre orpaillage pour le trouver. Plongez dans notre recueil comme le ferait un mineur dans le gouffre d'une mine. Découvrez ses entrailles et ses profondeurs dans l'espoir de tomber sur une pépite. Et enfin, de voir l'or sous la boue. Alors, vous connaîtrez les joies du confinement. D'ailleurs, l'un des poèmes de notre recueil dit « Nous avons tous besoin qu'une beauté nous demeure interdite. » C'est une vérité, car cet interdit nous mène au désir. Et tout homme a besoin du désir pour avancer. Mais le problème est tout autre. Il n'est pas de savoir si oui ou non cette affirmation est fondée, mais de voir en quoi cette beauté réside. Lorsque vous êtes hors de chez vous, la beauté est présente dans tout ce qui fait votre quotidien. De votre pot de fleurs à votre conjoint, n'est-ce pas? Mais en période de confinement, où se trouve cette beauté? Voici l'une des questions que relèvent nos poèmes. Ces derniers vous montreront que, même dans le ciel gris, se cache la plus belle des lumières. Maintenant, chers auditeurs, installez-vous bien, servez-vous un thé et plongez dans notre anthologie, la boue et l'or.
Correspondance. La nature est un temple où des vivants piliers laissent parfois sortir de confuses paroles. L'homme y passe à travers des forêts de symboles qu'il observe avec des regards familiers. Comme de longs échos qui de loin se confondent dans une ténébreuse et profonde unité, vaste comme la nuit et comme la clarté, les parfums, les couleurs et les sons se répondent. Il y a des parfums frais comme des chairs d'enfants, doux comme des eaux de bois, verts comme des prairies, et d'autres, corrompus, riches et triomphants, ayant l'expansion des choses infinies, comme l'ambre, le musc, le benjoin, l'encens, qui chantent les transports de l'esprit et des sens. J'aime le souvenir de ces époques nues, dont Phébus se plaisait à adorer les statues. Alors l'homme et la femme, en leur agilité, jouissaient sans mensonge et sans anxiété, et le ciel amoureux, leur caressant l'échine, exerçait la santé de leur noble machine, si belle alors, fertile en produits généreux, ne trouvait point ses fils un poids trop onéreux. Mais Louve, au cœur gonflé de tendresse commune, abreuvait l'univers à ses tétines brunes. L'homme, élégant, robuste et fort, avait le droit d'être fier des beautés qui le nommaient leur roi, fruit pur de tout outrage et vierge de gerçures, dont la chair lisse et ferme appelait les morsures. Le poète, aujourd'hui, quand il veut concevoir ces natives grandeurs au lieu où se font voir la nudité de l'homme et celle de la femme, sent un froid ténébreux envelopper son âme devant ce noir tableau plein d'épouvantement. Ô monstruosités pleurant leurs vêtements, ô ridicules troncs, torses dignes des masques, ô pauvres corps tordus, maigres, ventrus et flasques, que le dieu de l'utile, implacable et serein, enfant et maillota, dans ses langes d'airain. Et vous, femmes, hélas, pâles comme les sièges, que ronge et que nourrit la débauche, et vous, vierges, du vice maternel, traînez l'hérédité. Et toutes les hideurs de la fécondité, nous avons, il est vrai, nation corrompue, aux peuples anciens des beautés inconnues, des visages rongés par les chancres du cœur. Et comme qui dirait des beautés de langueur, mais ces inventions de nos muses tardives n'empêcheront jamais les races maladives de rendre à la jeunesse un hommage profond. À la sainte jeunesse, à l'air simple, au front doux, à l'œil limpide et clair, ainsi qu'une eau courante, et répandant surtout, insouciante, comme l'azur du ciel, les oiseaux, les fleurs, ses parfums, ses chansons et ses douces chaleurs. L'horloge. L'horloge, Dieu sinistre, effrayant, impassible, dont le doigt nous menace et nous dit « Souviens-t'en ». Les vibrantes douleurs de ton cœur, plein d'effroi, se planteront bientôt comme dans une cible. Le plaisir vaporeux fuira vers l'horizon, ainsi qu'une sylphide au fond de la coulisse. Chaque instant te dévore un morceau du délice, à chaque homme accordé pour toute sa saison. 3600 fois par heure la seconde, chuchote, souviens-toi, rapide avec sa voix. D'insecte, maintenant dit, je suis autrefois. Et j'ai pompé ta vie avec ma trompe immonde. Remember, souviens-toi, prodigue, estomac, mon grossier de métal par toutes les langues. Les minutes, mortelles folâtres, sont des gangs qu'il ne faut pas lâcher sans en extraire l'or. Souviens-toi que le temps est un joueur avide, qui gagne sans tricher, à tout coup, c'est la loi. Le jour décroît, la nuit augmente, souviens-toi. Le gouffre a toujours soif, et le clepsydre se vide. Tantôt sonnera l'heure où le divin hasard, ou l'auguste vertu, ton épouse encore vierge, ou le repentir même, ô la dernière auberge, où tout te dira, meurs, vieux lâche, il est trop tard. La mort des pauvres. C'est la mort qui console, hélas, et qui fait vivre. C'est le but de la vie, et c'est le seul espoir, qui, comme un élixir, nous montre et nous enivre, et nous donne le cœur de marcher jusqu'au soir,
à travers la tempête et la neige et le givre. C'est la clarté vibrante à notre horizon noir, c'est l'auberge fameuse inscrite sur le livre, où l'on pourra manger et dormir et s'asseoir. C'est un ange qui tient dans ses doigts magnétiques le sommeil et le don des rêves extatiques, et qui refait le lit des gens pauvres et nus. C'est la gloire des dieux, c'est le grenier mystique, c'est la bourse du pauvre et sa patrie antique, c'est le portique ouvert sur les cieux inconnus. Le Crou. Dans son petit lit, sous le rayon pâle d'un cierge qui tremble et qui va mourir, l'enfant râle. Quel est le bourreau qui le fait souffrir? Quel boucher sinistre a pris à la gorge ce pauvre annulé qui rien ne défend? Qui l'égorge? Qui sait égorger un petit enfant? Sombre nuit, la chambre est froide, on frissonne. Dans l'âtre glacé fume un noir tisson. L'heure sonne, le vent de la mort court dans la maison. Alphonse Daudet, Les Amoureuses, 1858. La peste. J'ai vu la peste en raccourci. Et s'il faut en parler sans feindre, puisque la peste est faite ainsi, peste, que la peste est à craindre. De cœur qu'ils n'en sauraient guérir, elle est partout, accompagnée, et du temps sans fond en mourir, 1000 voudraient l'avoir gagnée. L'ardeur dont ils sont emportés, en ce péril leur persuade, qu'avoir la peste à ses côtés, ce n'est point être trop malade. Aussi faut-il leur accorder qu'on aurait du bonheur de reste, pour peu qu'on se puisse hasarder au beau milieu de cette peste. La mort serait douce à ce prix, mais c'est un malheur à se pendre, qu'on ne meurt pas d'en être pris, mais faute de pouvoir prendre. L'ardeur qu'elle fait naître au sein n'y fait même un mal incurable, que parce qu'elle prend soudain et qu'elle est toujours imprenable. Aussi chacun y perd son temps, l'un en gémit, l'autre en déteste. Et ce que font les plus contents, c'est de pester contre la peste. Pierre Corneille, Stance. Souvenir. Voyez partir l'hirondelle, elle fuit à tire-d'aile, mais revient toujours fidèle à son nid, sitôt que des hivers le grand froid est fini. L'homme, au gré de son envie, errant, promène sa vie, par le souvenir suivi de ces lieux, où sourit son enfance, où dorment ses aïeux. Et puis, quand il sent que l'âge a glacé son grand courage, il les regrette, et, plus sage, vient chercher un tranquille bonheur près de son vieux clocher. Guy de Maupassant, Poésie diverse.